Blase trop trop, blase trop trop, trop trop rigolo. Blase trop trop, blase trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut, trop trop rigolo. Maman, regarde mon beau costume de judo. Il est très beau, Trotro. Avec, tu ressembles à un vrai champion. Le professeur de judo est content de Trotro. Il dit qu'il est très doué. Ya-ta! C'est bien, mon Trotro. Ya! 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 Moi, je suis un petit champion de judo. Lily, Nana, vous avez vu? Je suis un petit champion de judo. D'abord, ce n'est pas parce que tu as un habit que tu es un champion, Trotro. Et puis, les champions de judo, ils ont une ceinture de couleur. Oui, c'est vrai. Et toi, elle est blanche, ta ceinture. Mais... Maman, maman! Oui? De quelle couleur est la ceinture des champions de judo? Je ne sais pas très bien, Trotro. Suivant la force, il y a plusieurs couleurs, je crois. Des couleurs? Comme l'arc-en-ciel? Oui, c'est ça. Demande à papa, il doit savoir. Papa, papa, c'est quoi les couleurs de l'arc-en-ciel? L'arc-en-ciel, c'est rouge, orange, jaune, vert, bleu, indigo et violet. Mais pourquoi veux-tu savoir ça, Trotro? C'est pour être un vrai champion de judo. Les cravates de papa, c'est comme des ceintures bleues, rouges. Je me souviens plus des couleurs. Tant pis, je les prends toutes. Oh, je vais être un très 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 fort petit champion de judo. Tu m'attraperas pas, Lily. Tu m'attraperas pas. Nana, Lily. Chat. Vous avez vu, je suis un super champion très fort maintenant. J'ai toutes les ceintures de couleurs. Oui, mais à cause de toi, c'est moi le chat. Touché! Oh! Attention, c'est trop trop le chat! Chat, Lily! Ha, tu m'auras pas, Lily! Oh! Ça y est, je suis championne de judo! Moi aussi, je veux être championne! Tu n'auras pas mes ceintures, Nana! Regardez, moi aussi, je suis championne de judo. Super drôle ce jeu de champion. Allez, encore. Oh, ouais. La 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 l'air, j'ai plus de ceinture que vous. C'est moi le plus fort des petits champions de judo. Blase trop trop, blase trop trop, trop trop rigolo. Blase trop trop, blase trop trop. Trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop trop rigolo. C'est quoi ce drôle de caillou? Toc, toc, toc. Ah! Eh! Mais c'est une tortue! Eh! Ne te sauve pas, madame la tortue! Hein? Maman, maman! Regarde, j'ai trouvé une tortue! Oh, elle est rentrée dans sa maison! Mais tu sais, c'est une vraie tortue avec une tête et des pattes à l'intérieur! Bien sûr, mon Trotro. Va prendre une feuille de salade dans la cuisine et donne-lui à manger. Allez, madame Tortue, sors! N'aie pas peur, je suis un gentil Trotro. Ah! C'est bon, hein? Attends! Elle ne va pas très vite, ta tortue nounours. Viens!
Allez, on se promène. Oh, tu fais quoi, Trotro? Je me promène avec ma tortue, je l'ai trouvée tout seule. Elle est belle, mais elle ne va pas vite. C'est parce qu'elle transporte sa petite maison sur son dos, c'est fatigant. Je vais l'aider. Vas-y, mets-la derrière moi, Lily. Ah, oui, oui. Aucune tortue n'est aussi rapide que la mienne. Alors, tu es contente? Tu vas beaucoup trop vite, Trotro. Oh, elle est rentrée dans sa maison. Ouh, madame la tortue. Toc, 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 tu es là? Peut-être que maman va savoir quoi faire. Maman, ma tortue s'est enfermée chez elle. Elle ne veut plus me répondre. Peut-être qu'elle a envie de se reposer bien tranquillement. Relâche-la dans l'herbe et joue à autre chose. Aglaé, Aglaé, où es-tu? Ah, mon Aglaé. Mais c'est ma tortue. Non, c'est la mienne. Elle s'est sauvée de chez moi et je la cherche depuis ce matin. Merci de m'avoir retrouvé ma tortue, Trotro. Moi j'ai retrouvé la tortue de Nana. Moi j'ai retrouvé la tortue de Nana. Maman, elle m'a fait un bisou parce que j'ai retrouvé sa tortue. Dan Trotro, Dan Trotro, Trotro rigolo. Dan Trotro, Dan Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, c'est l'ami qu'il nous faut. Trotro rigolo. Oh! Pauvre petit oiseau. Papa, le petit oiseau dehors, il a faim et il a froid avec ses pattes dans la neige. Il lui faudrait une petite maison avec de quoi manger. Une maison pour les oiseaux? Je crois qu'il y en a une au grenier. Oh, papa, va la chercher s'il te plaît. Moi, je vais préparer les miettes de pain. Une fois repeinte, elle sera toute neuve, ma petite maison à oiseaux. Sois patient, petit oiseau. Je peins le toit de la maison. J'ai presque fini. Voilà. Donne-moi ta maison, Trotro. Je vais la mettre là. Ouh, les oiseaux! Le restaurant des oiseaux est ouvert. Trotro, j'ai fini. Vite, papa, on va mettre les miettes dans la maison. Ah. À présent, si tu veux que les oiseaux viennent, on va se cacher, Trotro. Pourquoi ils ne viennent pas? Ah, en voilà! Mais ils se disputent, les vilains! Arrêtez, ce n'est pas bien! Il ne faut pas vous disputer, sinon je ne mettrai plus de miettes! Revenez! Voilà, ils sont bien sages maintenant. Ils ont compris. Ils n'auront plus jamais faim. Moi, je suis Trotro, l'ami des oiseaux. L'âne Trotro, l'âne Trotro, Trotro rigolo.
L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut, trop trop rigolo. Les cadeaux, les cadeaux, les cadeaux! Oh, tous ces cadeaux de Noël, c'est tout pour moi? Oui! Des livres! Et là, qu'est-ce qu'il y a? Chouette! Un jeu pour jouer avec les copains! Oh, ouais! Le gros maintenant! Oh, exactement ce que je voulais! Qu'elle est belle! Ha ha ha! Ma voiture, elle va vite! Alors, tu es content? Oui! Est-ce que tu me prêterais ta voiture, Trotro? Non, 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 pas maintenant! Ouais, c'est bien! Il faut que Boubou la voie! Allô, Boubou? C'est moi, Trotro! Tu as ouvert tes cadeaux de Noël? Quoi? Moi aussi? Tu viens jouer? D'accord! C'est Boubou! Youpi! Viens vite! Oh! C'est la même que la mienne! On fait la course? C'est moi qui vais gagner! C'est la tienne, c'est la mienne celle-là. J'ai une idée pour ne pas les confondre. Et monsieur Nounours prend la tête de la cour. Oui. Ouais. Eh, hey, tu les as vues les grosses boîtes? On dirait des bateaux sur la mer. Moi, je suis le terrible pirate Trotro! Et moi, le terrible Boubou! Il y a la tempête sur la mer! Oh! C'est rigolo, les grosses boîtes de cadeaux! L'âne Trotro, l'âne Trotro, Trotro rigolo! L'âne Trotro, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut, trop trop rigolo. J'adore la tarte aux fraises. Je vois ça, trop trop. Je vais faire une petite promenade, trop trop. Tu veux venir avec moi? Non, papa, je préfère rester à la maison. Tu sais, aujourd'hui, Boubou vient jouer avec moi. Comme tu voudras. À tout à l'heure. Oh, à tout à l'heure. Maman, où est Boubou? Mais Trotro, Boubou ne vient pas tout de suite. Il arrive tout à l'heure pour le goûter. Va jouer un peu en l'attendant. Oh, je n'ai pas envie de jouer tout seul, ce n'est pas drôle. Il n'y a rien à faire dans cette maison. Le nouveau fauteuil à bascule de papa. Je vais l'essayer. C'est rigolo de se balancer avec le fauteuil de papa. Qu'est-ce qu'il y a d'autre pour jouer dans cette maison? Ce tapis me semble parfait pour les galipettes. Je vais battre mon record. Et un, et deux, et trois. Oh, oups! Oh,
J'ai presque fait une bêtise. Heureusement que j'ai une autre idée de jeu très amusant. Hop! Ah, voici un magnifique trampoline! Et hop, sur les pieds! Et hop, sur les fesses! Et hop, sur le dos! J'adore sauter sur ce lit. Et voilà une bonne cachette. Mais il n'y a personne pour me trouver. Trot-trot, oh, Boubou est là. Chic, Boubou est arrivé. Je reste cachée pour que Boubou me cherche. J'espère qu'il va vite me trouver. Trot-trot, Trot-trot, où es-tu? Tu m'as fait peur, Trot-trot. Quelle bonne cachette. Je connais une autre, Boubou. Suis-moi. Ça ressemble à une petite cabane. Oh, j'adore ta maison, Trot-trot. Il y a plein de choses pour jouer. Oui, dans ma maison, on s'y amuse toujours bien. Surtout quand il y a mon copain Boubou pour jouer. L'âne trot-trot, trot-trot rigolo. L'âne trot-trot, l'âne trot-trot, trot-trot rigolo. L'âne trot-trot, c'est l'ami qu'il nous faut, trot-trot rigolo. J'ai bien dormi. Bonjour mes petits pieds. C'est rigolo de jouer avec ses pieds. On peut faire plein de choses. Aujourd'hui, je vais me servir seulement de mes pieds. Et voilà Nounours, le grand acrobate qui va faire une petite pirouette. Très bien Nounours. Et maintenant, une double cabriole. Magnifique Nounours. Je crois que tu es prêt pour le triple saut périlleux. Oui, bravo Nounours, quel acrobate! Et voilà, le numéro de Nounours est terminé. Bravo, bravo! Bienvenue dans le pays où l'on ne se sert que de ses pieds. Je vais faire ton portrait avec mes pieds. Et voilà ton portrait, Nounours. Oh, cette chambre a besoin d'un peu de rangement. Tu ne trouves pas, Nounours? Et hop, au garage. Ce livre est très intéressant. Mais je n'ai pas le temps de le lire pour l'instant. Et hop, rangé. Ce ballon devrait être dans la caisse à jouer. Ouais, du premier coup, je suis un vrai champion avec mes pieds. Qu'est-ce que je pourrais encore faire avec mes pieds? Tiens, Trot-trot. Voilà ton verre de lait. Regarde, maman, aujourd'hui, je fais tout avec mes pieds. Je vais boire mon verre en le tenant avec mes pieds. Trot-trot, je crois que tu vas faire une bêtise. Oh! Je te l'avais bien dit, Trot-trot. Ne t'inquiète pas, maman, je vais tout nettoyer. Même les bêtises, on peut les réparer avec les pieds. L'âne trot-trot, l'âne trot-trot, trot-trot rigolo. L'âne trot-trot, l'âne trot-trot, trot-trot rigolo.
Papa rentre du marché. Bonjour, papa. Bonjour, Trotro. Je porte le panier, je porte le panier. Mais non, mon Trotro, c'est beaucoup trop lourd pour toi. Par contre, je pense que tu peux porter ça. Oh, une sucette. Merci, papa. Tu la mangeras après le déjeuner, Trotro. Tiens, c'est pour toi. Oh, merci. Comme il sent bon. C'est très gentil. Oh, elle est très contente, maman. Hop. J'ai une idée. Si j'offre un bouquet à Nana, je suis sûre qu'elle sera aussi contente que maman. Il faut absolument que je trouve de belles fleurs pour Nana. Ah, voilà. Jolie Marguerite, tu es la première fleur de mon bouquet. Et tu sens bon. Et hop, un beau coquelicot pour mon bouquet. Oh, la belle brindille. Allez, toi aussi, dans mon bouquet. Tiens, Lily a oublié sa pelle. Elle est jolie aussi. Je vais la mettre dans mon bouquet. Ah! Qu'est-ce que je pourrais bien mettre dans mon bouquet? Ça! C'est beau, la petite brosse! Oh, le beau plumeau! Je sais ce qui va rendre mon bouquet encore plus gros. Excuse-moi, nounours, mais c'est très important, c'est pour Nana. Et voilà, le plus beau des bouquets. Oh! Il faut l'attacher maintenant. Voyons voir là-dedans. Non, elle est trop grande. Non, non plus. Elle n'est pas jolie, non plus. Ah voilà, celle-là, elle est belle. Voilà, Nana va être contente. Bonjour, Nana. Bonjour, Trotro. Qu'est-ce que tu caches derrière ton dos? Tiens, Nana, oh, c'est pour toi. Pour moi? C'est un très beau bouquet, Trotro. Je vais le garder toute ma vie. Merci beaucoup. Et la sucette aussi, tu veux la garder toute ta vie? Dame Trotro, Dame Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, l'âne Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, c'est l'ami qu'il nous faut, Trotro rigolo. Trotro, tu viens, on va faire la course, Trotro. J'arrive, Boubou. D'accord pour faire la course, Boubou. Je parie que j'arrive au pommier avant toi. Tu verras bien que non. 1, 2, 3, partez. Hé hey. Et hop. Et hop. Et voilà, je traverse sans me mouiller. Et moi aussi, je traverse sans me mouiller. Enfin presque. Des guilis guilis. Aïe, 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 oui, aïe, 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 oui. Ça pique. Et voilà, c'est encore plus facile en descente. Oh.
Et si on se repose un peu, Boubou? Tu sais, Trot-Trot, l'important c'est de bien respirer et de courir régulièrement. Trot-Trot, Boubou, venez prendre votre goûter. Chouette, le goûter. Hé, attends-moi, Trot-Trot. On arrive, maman. C'est froid. J'ai faim. Bravo, Trot-Trot. Cette fois, c'est toi qui as gagné. Ça donne faim de faire la course. Qu'est-ce que tu fais, Trot-Trot? La maîtresse nous a donné un petit sachet de graines pour les faire pousser. Il te faut un pot et de la terre. Bonne idée, papa. Je vais aller en chercher dans le jardin. Pour faire pousser une fleur, il faut un petit pot. De la terre, mais pas trop. Mettre les graines dans le pot, bien comme il faut. Les recouvrir pour qu'elles aient bien chaud. Et bien arroser avec de l'eau. Ah, c'est lourd! Qui veut de l'eau, de la bonne eau? Voilà, les petites graines vont pousser maintenant. Allez, poussez, petites graines, je vous regarde. Ne soyez pas timides, voyons. Je vous attends, petites graines, dépêchez-vous. Papa, je viens de planter 3 petites graines, mais rien ne se passe. Elles ne poussent pas. C'est normal, Trot-Trot. Ah bon? Pourquoi? Je vais t'expliquer. Attends. Tu sais qui est sur la photo, Trot-Trot? Un copain à moi? Non, Trot-Trot. C'est moi quand j'étais petit. Quand tu étais petit? Je n'ai pas toujours été grand comme aujourd'hui, tu sais. Ah bon? Eh non, il faut du temps pour grandir. Comme les petites graines que tu as plantées aujourd'hui. Un peu de patience, Trot-Trot. Je crois que je comprends. À bientôt, petites graines. Il faut du temps pour devenir grand. L'âne Trot-Trot, Trot-Trot rigolo. L'âne Trot-Trot, l'âne Trot-Trot, Trot-Trot rigolo. L'âne Trot-Trot, c'est l'ami qu'il nous faut. Trot-Trot rigolo. Aujourd'hui, je ne peux pas aller dehors.
Mais je m'ennuie un peu, moi. Qu'est-ce que je pourrais faire? Jouer de la musique? Non, pas aujourd'hui. Construire une maison? Non, j'en ai déjà fait une hier. Regarder un livre? Non, je n'ai pas envie de lire pour l'instant. J'ai envie... Je sais! J'ai envie de faire de la peinture! Voilà mes crayons de couleur, mon pinceau, ma boîte de peinture. Ah, le voilà! Je l'ai trouvé! Je vais chercher un petit peu d'eau pour mettre dans mon pot. Bon, qu'est-ce que je vais dessiner? Pourquoi pas un bonhomme? D'abord la tête. Parfait. Maintenant, les yeux. Oh, les beaux yeux. N'oublions pas les oreilles. Elles sont un peu grandes. Et voilà le nez. Oh là là, il est trop long ce nez. Mon bonhomme est un peu raté. Mais ça fait un magnifique éléphant. Oups, oh là là, quelle grosse tache. J'ai oublié de mettre mon tablier. Je sais, je vais nettoyer tout seul. Frotte, frotte et disparaît, petite tache. Elle est de plus en plus grosse. Je crois qu'elle ne veut pas partir. Qu'est-ce que je vais faire? Mais elle n'est pas si vilaine, cette tache. C'est même assez joli d'avoir de la couleur sur son t-shirt. Elle ressemble au soleil. Ou plutôt à un tigre. J'ai une idée, je vais la décorer. J'agrandis un peu les oreilles. Je place les yeux. Je lui mets des rayures. Et je n'oublie pas le nez. Ni les moustaches. Ni les dents. Waouh! Je n'ai jamais réussi un si beau dessin. Je vais le montrer à papa et à maman. Ils vont être étonnés. Papa, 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 tu as vu mon t-shirt? Oh, superbe ce tigre, Trotro. Tu as dessiné sur ton t-shirt, Trotro? Oui, j'ai décoré ma tache en tigre. Oui, c'est vrai qu'il est beau. Et si toi, maman, tu faisais une tache, je la peindrais en jolie girafe. Dan Trotro, Dan Trotro, Trotro rigolo. Dan Trotro, Dan Trotro, Trotro rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop trop rigolo. Papa rentre du marché. Bonjour papa. Bonjour trop trop. Je porte le panier, je porte le panier. Mais non mon trop trop, c'est beaucoup trop lourd pour toi. Par contre, je pense que tu peux porter ça. Merci papa. Tu la mangeras après le déjeuner, Trotro. Tiens, c'est pour toi. Oh, merci. Comme il sent bon. C'est très gentil. Oh, elle est très contente, maman. Hop. J'ai une idée. Si j'offre un bouquet à Nana, je suis sûre qu'elle sera aussi contente que maman. Il faut absolument que je trouve de belles fleurs pour Nana. Ah, voilà! Jolie marguerite, tu es la première fleur de mon bouquet. Et tu sens bon. Et hop, un beau coquelicot pour mon bouquet. Oh, la belle brindille. Allez, toi aussi, dans mon bouquet. Tiens, Lily a oublié sa pelle. Elle est jolie aussi. Je vais la mettre dans mon bouquet. Ah! Qu'est-ce que je pourrais bien mettre dans mon bouquet? Ça! C'est beau la petite brosse! Oh, le beau plumeau! Je sais ce qui va rendre mon bouquet encore plus gros.
Excuse-moi, nounours, mais c'est très important, c'est pour Nana. Et voilà, le plus beau des bouquets. Oh, il faut l'attacher maintenant. Voyons voir là-dedans. Non, elle est trop grande. Non, non plus. Elle n'est pas jolie, non plus. Ah voilà, celle-là, elle est belle. Voilà, Nana va être contente. Bonjour Nana. Bonjour Trotro. Qu'est-ce que tu caches derrière ton dos? Tiens Nana, oh, c'est pour toi. Pour moi? C'est un très beau bouquet Trotro. Je vais le garder toute ma vie. Merci beaucoup. Et la sucette aussi, tu veux la garder toute ta vie? Dame Trotro, Dame Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, l'âne Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, c'est l'ami qu'il nous faut, Trotro rigolo. Non et non, le gâteau pour la fête de maman, je le fais tout seul. D'accord Trotro. Si tu as besoin de moi, je suis à côté. Non, je sais le faire tout seul. Et un bon yaourt, et un pot de farine, deux pots. Oh, ça ne descend pas. Maintenant, il faut bien touiller. Touille, touille. Et un pot d'huile. Moi, je connais bien la recette. Et maintenant, un pot de sucre. Papa, papa! Oui, Trotro? C'est pour le sucre qui est rangé là-haut, s'il te plaît. Tu veux que j'en mette dans ton pot? Non, je vais le faire tout seul. Et un œuf. Ah! Oh! Zut, par terre! Raté celui-là aussi. Ah, voilà un gentil œuf qui va dans le plat. Touille et retouille. Hop, dans le moule. Papa, j'ai fini mon gâteau. C'est moi qui allume le four tout seul. Oui, mais c'est moi qui surveille la cuisson de mon gâteau. Il y en a pour une demi-heure, Trotro, c'est long. Alors on a le temps d'aller couper un joli bouquet de roses à maman? Oh. Méchante. Eh oui, ça pique. Les roses ont des épines. C'est mieux si c'est toi qui les cueilles, les roses. Mais c'est moi qui les offrirai tout seul à maman. Papa, le gâteau est cuit. Mais c'est toi qui le sors, parce que c'est dangereux. Le four est brûlant. Il sent bon. Maman sera contente. Pour que maman soit vraiment contente, il faut aussi ranger la cuisine. Mais ça, je ne sais pas le faire tout seul. Coucou, c'est moi. Tiens, bonne fête, maman. Oh, comme il est beau. C'est gentil. Merci, mon Trotro. Viens, maman. Il y a une surprise à la cuisine. C'est moi qui l'ai fait tout seul. Oh, quel beau gâteau. Merci, Trotro. Et comme la cuisine est bien rangée. Ah, oh, ça, c'est papa qui l'a fait tout seul. Merci, papa. Ah, et goûter ton gâteau, ça aussi je sais le faire tout seul. L'âne Trotro, l'âne Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, l'âne Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, c'est l'ami qu'il nous faut, Trotro rigolo. Tiens, Trotro, tu vas aller au potager cueillir quelques légumes. Ah oui, j'aime bien ça. Tu prendras pour la soupe une pomme de terre, deux poireaux et trois carottes. Tu te souviendras?
Oui. 1, 2, 3, je vais au potager. 4, 5, 6, cueillir des légumes. 7, 8, 9, avec mon panier neuf. Bonjour, petit potager. Je viens faire des courses pour maman. Voilà les carottes. C'est difficile. Mais pourquoi tu ne veux pas venir, petite carotte? Comment fais-tu pour être aussi orange alors que tu pousses dans la terre? Et de une. Et de deux. Et de trois. Allez, j'en prends encore. C'est si amusant. Ah! Les poireaux, c'est rigolo. Ils ont une toute petite barbichette toute blanche. Ah. Celui-là, on dirait que c'est la barbe du Père Noël. Vous avez été bien sages, les enfants. Je prends encore deux poireaux pour faire les cheveux du Père Noël. Avec les pommes de terre, c'est la surprise. Tu es toute petite, toi. Peut-être qu'il y en a une grande là. Ah! Eh bien, petit gourmand, elles sont bonnes les salades de mon potager. Ça y est, j'ai ramassé tout ce qu'il faut pour la soupe de maman. Miam miam, la belle poire au jour rouge. Ça, c'est pour trop. Aoum. Tiens, maman. Mais trop, tu as pris plus de légumes qu'il n'en faut pour la soupe. Ah, je sais, mais comme ça, tu pourras en faire plus. J'aime bien la soupe, moi. L'âne trop rigolo. L'âne trop rigolo. L'âne trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop rigolo. C'est quoi ce drôle de caillou? Toc, toc, toc. Ah! Eh, mais c'est une tortue! Eh! Ne te sauve pas, madame la tortue! Hein? Maman! Regarde, j'ai trouvé une tortue! Oh, elle est rentrée dans sa maison! Mais tu sais, c'est une vraie tortue avec une tête et des pattes à l'intérieur! Bien sûr, mon trop. Va prendre une feuille de salade dans la cuisine et donne-lui à manger. Allez, madame tortue, sors. N'aie pas peur, je suis un gentil trop. Ah, c'est bon, hein? Attends. Elle ne va pas très vite, ta tortue nounours. Viens. Allez, on se promène. Oh, tu fais quoi, trop? Je me promène avec ma tortue, je l'ai trouvée tout seule. Elle est belle, mais elle ne va pas vite. C'est parce qu'elle transporte sa petite maison sur son dos, c'est fatigant. Je vais l'aider. Vas-y, mets-la derrière moi, Lily. Ah, oui. Aucune tortue n'est aussi rapide que la mienne. Alors, tu es contente? Tu
va beaucoup trop vite, Trotro. Oh, elle est rentrée dans sa maison. Ouh, Madame la Tortue. Toc, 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 tu es là? Peut-être que maman va savoir quoi faire. Maman, ma tortue s'est enfermée chez elle. Elle ne veut plus me répondre. Peut-être qu'elle a envie de se reposer bien tranquillement. Relâche-la dans l'herbe et joue à autre chose. Aglaé, Aglaé, où es-tu? Ah, mon Aglaé. Mais c'est ma tortue. Non, c'est la mienne. Elle s'est sauvée de chez moi et je la cherche depuis ce matin. Merci de m'avoir retrouvé ma tortue, Trotro. Moi j'ai retrouvé la tortue de Nana. Moi j'ai retrouvé la tortue de Nana. Maman, elle m'a fait un bisou parce que j'ai retrouvé sa tortue. Dan Trotro, Dan Trotro, Trotro rigolo. Dan Trotro, Dan Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, c'est l'ami qu'il nous faut. Trotro rigolo. Chut! Maman dort encore. Il ne faut pas faire de bruit, Trotro. Oh! Bon, ça va. Maintenant, tu vas faire un jeu calme dans ta chambre, d'accord? Oui, papa. Un jeu calme. Pas de tambour, pas de ballon, pas les patins à roulettes. Tout ce que j'aime fait du bruit. Ah! Ça, c'est un jeu calme. Tchou-tchou! Tchou-tchou! Le petit train. Tchou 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 tchou. Ah. Oh. Chut, Trotro. Tu sais que maman voulait rester au lit plus longtemps aujourd'hui. Ça fait du bruit. Oui. Tu as deviné. Tout ce qui me plaît fait du bruit. Je peux jouer à dormir, c'est un jeu calme. Mais c'est ennuyeux. Bleu, bleu. Ça ne fait pas de bruit, ça. Je suis un monstre. Ah! Oh, tu m'as fait peur, Trotro. Chut, papa, tu fais trop de bruit, tu vas réveiller maman. Trotro, tu n'entends pas tes petites dents qui crient « Pitié, non, non, pas de bonbons !» Peut-être, mais mon petit ventre dit « Mmm, les bonbons, c'est très bon !»
D'accord, Trotro, je vais t'en donner un. Youpi! Celui-là. Non, plutôt le jaune. Non, le plus gros. Merci, maman. J'adore les bonbons. Mais ça se mange trop vite. Heureusement, maintenant, je connais la cachette. Je ne sais pas lequel choisir. Mais cette fois, je peux en prendre deux. J'ai une idée. Je vais en goûter un de chaque couleur. Comme ça, je saurai celui que je préfère. Ceux à la fraise sont délicieux. Ceux au citron sont bons aussi. Je les adore tous. Trop. Lily t'attend pour aller jouer. J'arrive. Bonjour Lily. Bonjour Trop. Oh. Ah ah. Petit gourmand. J'ai une surprise pour toi, Lily. Tiens. Oh, merci, Trotro. J'adore les bonbons. On joue à chat? Chat. À table, Trotro. Je crois que je n'ai pas très faim. Les épinards sont prêts. Ça sent bon. Des épinards? J'ai mal au ventre, maman. Ah oui, c'est peut-être ton vilain petit ventre qui te dit que tu as trop mangé de bonbons. Je crois que mon petit ventre me dit plutôt qu'il n'aime pas les épinards.